Azul fell-ak, a Meḥmud. Ɛeslama-k, ya ḥbibi, Saɛid. Allah yesselmek, ya ḥbib. Ɛeslama-k. Ass-agi, akken i twalfeḍ, am yal tikkelt i d-nettemyagar, ad aɣ-d-tawiḍ yiwet si temsal n Ccix Muḥend Ulḥusin. Alors, ass-agi wwiɣ-awen-d yiwet n teqsiṭ n Ccix Muḥend Ulḥusin, yettwassnen, tiqsiḍin yeččuren d timsirin, yeččuren, c'est des leçons, la sagesse. Qqaren yiwwas, yefra-yas tamsalt-is i yiwen, iruḥ-d icekta-yas apṛublem-is, yefra-yas Ccix Muḥend Ulḥusin, winna iruḥ yefreḥ aṭas, aṭas, as-iqqar tura ccix-agi i d-yefran tamsalt, ilaq ula nekk ad s-xedmeɣ un cadeau sɣur-i. D acu i ixemmem ad s-yefk d akadu, as-iqqar tiens, wellah ad as-xiḍeɣ d abernus. Yenna-yas i tmeṭṭut-is, zdat abernus i ccix, nekk ad s-ṭerzeɣ, ad as-ttbrudiɣ. Asmi tameṭṭut-is tekfa abernus, netta yebrudi-t, d acu abrudi-t, ibrudi, ibrudi-t si les deux faces, ibrudi-t si zdaxel, ibrudi-t si ufella. Yenḍ-it di lkaɣeḍ, yewweḍ ɣer ccix, Yenna-yas, ma tecfiḍ fell-as ccix, as-iqqar, ah, as-iqqar, amek ur k-tecfuɣ ara fell-ak, kečč d bu leflani, kada wa, as-iqqar, oui. As-iqqar, en tout cas, tamsalt-iw tefra, ula nekk wwiɣ-ak-d arraz. Irḥem waldik, acu n warraz-agi i d-tefkiḍ? As-iqqar, wellah d abernus. Tameṭṭut-iw txaḍ-ak-t-id, nekkini ṭerzeɣ-ak-t-id. Yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa, yerḥem waldik. As-iqqar winna mani, abernus-agi a ccix, la broderie-agi d as-t-xedmeɣ. Temxalaf akk f ibernyas i ttlusun yemdanen. Ssa, xedmeɣ-as la broderie si zdaxel, la broderie s ufella. Ay akken telsiḍ abernus yecbeḥ. Iwala-t ccix sya u sya, yerra-yas-d abernus-is, ad as-iqqar, "Rḥem waldik, lxir-ik d ameqqran, beṣṣeḥ ɛuhdeɣ Rebbi, ar ccix ma yesɛa sin wudmawen." Ad sɛuɣ kan yiwen. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin. Atan Ccix Muḥend Ulḥusin. Tanemmirt tameqqrant. Yewwi-tt-id f lɛibad yesɛan sin wudmawen, f lɛibad ileḥḥun f yiwen n wudem. Ad yenna Rebbi f yiwen n wudem. Qqim di lehna. Tanemmirt-ik.